E' il mio Dio Mario! Ma va rompiti! Ciao a tutti ragazzi di cover vostra Sfruttone Chicks Movie! It's me Murray e benvenuti in questo nuovo episodio di Super Mario Galaxy Oggi come potete vedere ho fatto storti tipo gli occhi delle mani Vabbè sti cazzi Perché dovete sapere che ogni volta la preparazione per questi video è un calvario Cioè il vestire, preparare tutto, è veramente un bordello fare questi video E ogni volta la vestizione dura parecchio E tipo cambio, ogni volta mi devo riprendere i guanti Perché stranamente questi guanti sono programmati per squagliarsi dopo un utilizzo Quindi, ok Oh, attenzione intanto grande traguardo Abbiamo preso tutti le... Boom! Tutte le stelle nella prima... Nella galassia uovo E da una piccola novità Da questa puntata in poi Ogni puntata saranno almeno due stelle Perché... Oh Cristo santo Perché molti di voi mi hanno detto che ci sono oltre 100 stelle Io non so se le ho finito tutte Ma comunque ce la metterò tutta E comunque fare un episodio solo Fare un episodio in cui faccio una sola stella Sicuramente sarebbe improponibile Comunque Ti trovi nel regno dolce ap La regina governa queste terre Oh, bene Gran figata, gran figata E adesso inizia il vero Super Mario ragazzi Adesso iniziano le varie galassie Tutte diverse tra di loro Le nuove api devono rendere omaggio all'ape regina Non so perché queste... Queste api parlino così Morti tutti quanti Morti tutti No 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 Mi ha caduto la bertella Mi ha caduto la bertella Ok Prendiamo nostra... Nostra apresalo No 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 Ok Uh, là c'è una monetazza enorme Ok, prendiamo la tazza BOOM Che cazzo è? Lo sfavillotto ape Oh mio Dio Oh mio Dio Oh mio Dio Oh mio Dio Lo sfavillotto ape Oh mio Dio Oh mio Dio Parliamo con le altre api Oh, ape del apresalo La tua rotuta ose blu è proprio di cattivo gusto Oh, brutto frascio Ecco mi francesi sono sempre a criticare Da questa parte non si arriva al castello Oh, tu sei un nemico Avevo visto tipo... BOOM Fuck yeah Queste sono tipo le blatte che... Quelle schifosissime blatte Ah, guarda, hanno paura di me Ah, fate bene Fate bene avere paura di... Mario Murri Mario Vabbè Ehm... Murri ho In caso, vabbè Vedi la cascata? Dietro di essa si trova il castello della regina I francesi poi non parlo così Però vabbè, ok Quindi, vediamo la cascata La cascata E dobbiamo andare alla... Oh, oh Faccia da... Boom Crepa, faccia di... No, basta parolacce Basta, X-Murri Sei troppo vulgare Ehm... Il castello... Si trova più avanti Vai sempre dritto Ok, sempre dritto Boom Tu intanto stai zitto Perché... Oh mio... Oh mio Dio Super Mario Ape Tieni... Prevuto A per volare No, non ci credo, non ci credo Oh mio Dio Ho un tempo però di volaggio Poi si ricarica Sì, grandissimo Cazzo di... Cazzo di... Cazzo di... Cazzo di... Ti provuto A Fuck yeah Fuck yeah Beccese No, mi sei levato Che merda Ehm... Ehm... No, ma che cazzo faccio adesso? Tu Eh sì, tieni... Devo riancare di sfavalotto Vieni qua, sfavalotto Oh, fuck yeah Ok, vola, vola, vola Vola, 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 vola L'Ape Mario Tu, tu, tu Gialla, nera, nera Gialla, tutto gaio Non è il senso che pensate a voi Brutti Pervertiti Io vole Uccido Scarafaggi Oh, mio Dio Mi hanno ucciso loro Brutti strassi di merda Via, ma so Via, ma so Tutti Via, ma so Tutti Via, ma so Tutti Via, ma so Tutti Boom Ah, posso prendere il calcio in culo anche gli scarafaggi Oh, mio Dio Boom No, no, no Boom Tanti via per il culo Tanti via il calcio in culo per me Boom Ok No Non so se mi serva il Boom Direttamente fuori dalla galassia Ora, non so se mi serva Quello è il nostro castello Oh, mio Dio Sembra tipo quello che produce lo slurp Da Futurama Questa cavità conduce al castello Vai 3, 2, 1 Oh, mio Dio Oh, mio Dio No, non ci credo Non ci credo Che cazzo è sta figata No, vabbè È un gioco della Madonna Come si fa a non averlo Come si fa a non averlo Ok Mo devo volare sul fiore Cioè, devo Oh, mio Dio Oh, mio Dio Impolliniamo tutto Do you like impollinamento, Mario? Eh, I know you like it Little pig Porcellino Che cazzo fa? No, mi sono Imbroio Oh, mio Dio Mi sono impastellato di miele Che cazzo Boom Boom, boom Che fa? No, vabbè Che grande epicità Vai, Mario Vola come non hai mai fatto Like a bitch Ah, no, like a boss Vabbè Boom Oh, sì Attenti perché ho il pungiglione più grosso di Rocco, eh Io ve lo dico Sulle ninfè Oh, mio Dio Oh, che cacchio fai? Boom Vietalo in testa No Boom Sì, sì E recuperiamo la nostra energia Non so Comunque perché ho perso io il Cioè È una corazza di me Ok, one up intanto One up, Rose Mi piace per il one up Intanto non so perché Quando vado nell'acqua Mario si rincoglionisce Si rincoglionisce E perde Oh, fa chi è? E perde la sua Corazza Vabbè, sti cazzi Ma Ok Attenzione Ti ho mosso Ti ho mosso Boom Via dalla mia galassia Questa è mia galassia No, tu invece sei proprio stavato Boom Eh Pega dell'ontiesa Tu che cosa vuoi? Parla Parla Abba di me Aggrappati a Aggrappati a questo Aggrappati a uno stelo di fiore E scuoti Oh mio Dio Oh mio Dio Oh mio Dio Che cazzo è sta cosa? Che cos'è sta Sta porca No No Perché? No Che cazzo è? Dai Non funziona Non funziona Cazzo devo fare Ah ok Devo prendere la Devo diventare la petta La petta di Mosco Ok No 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 Sì Ti sono impregnate di miele Le api possono scalare senza difficoltà Non ci credo No, guarda qua che cazzo è Qua invece devo volare Ecco, no, vabbè Epico, epico, epico Mo riprendo la No, cazzo Mi mancano veramente le parole per descrivere sto gioco Mamma mia Vai, sì Ma si può anche promifare come le api Che dovrebbero scopare più dei conigli A quanto ne so io Ora tipo si scopre di no Non so che cacchio di api ho visto in vita mia Però va bene, ok È un discorso malato, ok Cozzo fai tu, coglione Fa che so sempre un'ape Un'ape stronza Sono un'ape ma non perdono Oh mio dio E chi saresti tu? Uè, ciccia Io sono L'ape murrio Dopo tutto il tuo nome è importante L'essenziale è che mi aiuti Mi prudi tutto il corpo Io non ti Io non ti gratto là sotto Ho bisogno di un dottore Che cazzo vuoi? Io sono un'ape Una povera ape che Ha paura pure dell'acqua Che cacchio ti devo aiutare Ok Conca, conca, conca No Minchia Mario Che cazzo ridi pianta? Ridi? Ma vaffanculo T'ha un mozzo Ape di merda Dove vai? Dove vai? Inutile, inutile che scappi No vabbè dai ti faccio scappare Kiss Dai diventa di nuovo Apicella Non apicella quello di Berlusconi Ok, questi la capiranno in pochi però Vabbè fa niente Ok Sto straparlando like a boss Boom Tuo via dal pisello Ok, one up No, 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 non posso morire Boom Boom Facchia Combo Combo calcio in culo potente Ok Prima o poi sbloccherò la mia super combo Calcio in culo devastante No, dove devo andare? Ma gli devo grattare vero il Il Cosa? Non ho capito Gli devo davvero grattare le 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 Posso morire Ok Ok E adesso che cazzo Che cazzo devo fare ora? No, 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 no No, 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 no Sì Porca puttana Sì Che culo Che culo Ok Adesso dove No Che coglione Ok Però guarda qua Guarda quante belle monetine mi piglio così bypass Grande No L'ho fatto di proposito Non regge Vabbè, comunque fa niente Risaliamo velocemente Hop, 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 hop Hop, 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 hop Hoppa, no, per style Ape style, muri style, gay style Ok, basta Oh, che cazzo di api di merda Ok, sali, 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 sali Ok, riprenditi un po' No Vai, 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 vai Sì, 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 sì Ok, mo Oh, che bel rumore che fai Ok, adesso, vola, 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 vola Maria, mi vibra tutto Ma devo andare verso di lei? Può darsi? Può darsi di fuori Sì, devo andare sulla sua capoccia No, no, sì, così Grattami tutto Sì, Mario, come mi gratti tu, non mi gratta nessuno No, no, no Ah, che polla, devo prendere i pezzetti di... Ah, devo prendere i pezzetti Guarda dove sono Ok, ok, prendiamo i pezzetti Spero che dopo questa mi dia almeno una stella, cazzo Ok, boom Ok E adesso non posso più sbagliare Siamo calmi No, no, pur co... Ok Cosa è successo? Non è successo niente Possiamo sempre riprovare Dimmi di sì Sì, possiamo, ok Uh Vai, morri, cazzo Concentrati, concentrati Concentrati, concentrati, concentrati Oh, pop, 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 sì Uno Ok, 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 ok Ah, guarda Posso semplicemente arrampicarmi sulla puttanella Posso andare sotto il pisellon Sotto il culetto Le lucce mi sa che mi fanno male Ma anche no Guarda, guarda dove l'ultima Guarda dove l'ultima Sì Sì, cazzo Adesso mi dovrebbe dare la stella Grazie, dottor E lo sto molto meglio Se mi ricapita Ti prego di aiutarmi nuovo No, ma fai un culo Ti voglio la stella, puttana Sei una zoccola Non ti aiuterò mai più La prossima volta Ti posso Anche se hai le emorroidi Oh, mio Dio Che cazzo di salto ho fatto La prossima volta Anche se hai le emorroidi Non ti aiuto Ok Voi chi cazzo siete Ah, un rap Cosa? Sei proprio tu, Mario Perché cazzo? Pure noi Anche noi siamo scappati dal patello di Peach Ma mentre scappavamo Pensavo che Bowser Ce l'hanno giunto Abbiamo perso Luigi Ah, dimenticavo Abbiamo trovato una super stella Ne avrei di certo bisogno Sì, dammela Dammela Che me la merito Cazzo, me la merito Dai, dammela Dammela Eh, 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 eh Sì, sì Sì Oh, oh Che cazzo fai? Dammi la super stella Sì, grande Una su due ragazzi Una su due Adesso ne manca un'altra Ok Ci serve un'altra super stella Miticilla Ragazzi uomini Ok Super stella ottenuta Right Fuck yeah Quanta super stella siamo? Siamo a Cinque Cinque Vai Dobbiamo arrivare a sei Dobbiamo arrivare a sei Perché dobbiamo prendere Per forza un'altra moneta Oddio Ho scoperto un'altra galassia Uh Addirittura un'altra galassia Ti chiami Marvel Ho sentito i tuoi amici Ma vai fanculo Questo nome è un Vai via Zoccola I tuoi amici sono nel garage LOL Ho sbloccato il garage Mi sa E cazzo se vuoi salvare il gioco Ok Veloce Veloce Che devo andare in garage Veloce Che devo andarmi A montare lo zip Ok Ok Facciamo i nostri saltini Like a frocio Oh amichetti Del fantabosco Tu Cosa hai da dirmi? Oh Salve Mario Gli altri sono in lì in fondo Ma v'affanculo Tu cosa vuoi? Ah beh questo è l'osservatorio Stigancassi Tu Cavoletto di Bruxelles Oh Mario come vedi Siamo riusciti a scappare A rifugiarci qui Ti orienteremo anche noi A prendere la super stella E a salvare la principessa Peach Conta pure su di noi Mario Ok Tu cosa vuoi? Pure che gli sfavillotti Pare che siano Questa sarà pronta Andremo a salvare la principessa Ah Ok Quindi mi sa che ancora non è pronta Tu Quattro occhie una banana Cosa vuoi? Cosa hai da dirmi? Sembra che questo posto sia L'osservatorio mobile di Rosalinda Ma chi è in realtà quella ragazza? Una puttana Vabbè si sti cazzi Tu stai costruendo Allora noi andiamo a prendere La seconda super stella ragazzi Intanto guardate Quante cazzo di astroscheggi abbiamo Ah si sprechiamone una Chi se ne fotte Ok dai Ehm Ci dovremmo andare sempre Mi sa Allo stesso punto Tipo No no Galassia sempre in qui Galassia dolciape A prendere Boom A prendere la seconda Super stella Yup Questa qui Strani eventi sulla torre Ok Oh mio dio Un bruco Ok ragazzi Ho dovuto bloccare Perché non capivo come cacchio Se andasse avanti Si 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 No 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 Si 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 Ok Ma qua che cacchio è il problema No ok si bravo Mario Boom si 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 ho grandissimo Cazzo È intuitivissimo sto gioco Però è veramente Oh madonna santa Che figata di gioco Ok, qui che cosa faccio? Oh Oh Dai eh Boom Oh Grande Epic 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 Ok, ho aperto il ponte Sì, che figo Ho aperto il ponte Ok Ma lui tipo lo può uccidere? No Lo storico solamente Perfetto Proseguiamo per il nostro ponte Alla francese Come tutto il mondo delle happy No, ok, l'aspetto Ok Ma qua che c'è scritto? Parla Salve, io sono informello Se vuoi scalare questo muro Apri bene le orecchie Se quando apri non salto Ah sì, lo so fare questo Lo so fare, lo so fare, lo so fare Ok Boom, boom Ok Ok, ok, boom Sì Boom, boom Boom Sì Fuck yeah Ok, let's climb like a boss Ok, ok, ok Oh, oh, non ci credo Lo devo fare qui Sì Boom Fuck yeah Adesso vediamo un po' Dovremmo andare in quella torre No Che Ragazzi è un pene È un pene Sul serio? Ma cazzo Vabbè Intanto notate sempre La figata dei cambi di Porca Dei cambi gravitazionali Eh No Bastardo Ok Ok Boom Dammi la Dammi stellina Oh mio dio Prendilo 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 Sì Sono di nuovo Uno strunzo Guarda qua Che cazzo di figata Vi ammazzo Tutti quanti Brrrr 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 Che cazzo fai? Che cazzo Dove stai andando? Vai Ah devo infilarmi dal tronco Infilati Oh mio dio è caduta libera No piano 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 Spero di non morire Spero di non morire Che figata però ragazzi Guardate qua che figata È un gioco veramente fatto con i controcazzi Vabbè Accidenti Quegli scarafet Scarafetor hanno occupato la torre Scarafetor Oh mio dio Brutti stronzi di scarafetor Vi ammazzo tutti Ok Maltalena Fa chi è Ma qua c'è lo scarafetor Oh cazzo E come faccio a ammazzarmi Oh puttana Mi sa che devo saltarmi Vieni qui No Oh come cazzo farci ucciderti Ok Sì ok Lo devo ammazzare così Facca Eva È difficile Vieni qui scarafetor Vieni qua Vieni qua Vieni qua Dai Boom Ole E mo che cos'è sta cosa È un'altra trasformazione La tua energia ora è di 6 unità Se è proprio Oh fighissimo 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 Ok Oh no Vabbè Vabbè No comment per questo Epico gioco Cazzo Che come potrebbe mai Stancarmi un gioco del genere Buono Monetine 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 No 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 Porca vacca Vabbè Dai Mario Dai Mario Dai Mario Dai Mario Ok Salta Sì Sì Ok Buono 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 Mo di qui Hop Sì Grande Non so neanche che cazzo di salto ho fatto No Che palle di nuovo Ah Ritardato di mente Va bene Risaliamo Ok Siamo risaliti Mo veloce Veloce Che dobbiamo prendere l'altra stella Oh Dai Murri Forza Murri Non ce la fa Ok Vai Murri Non scendere Non scendere Ok Cosa ho aperto Le pale Ok Mi sa che adesso Sclererò non poco Questa è strana sensazione One up Ok Uno Sali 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 Veloce a salire Però Ok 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 Minchia Adesso qua c'è la puttanella madre Oh mio dio Porca puttana Vai Vieni qui Vieni qui No Cazzo Vieni qui No Boom Il figlio l'ho ucciso Minchia si è incazzata Ho ucciso suo figlio Oh mio dio Porca puttana Porca puttana Porca puttana Porca puttana Non possiamo ragionare Non possiamo ragionare Ok ok basta dirlo Cazzo non possiamo Non possiamo ragionare Non voglio ragionare con te Oh porca vacca Oh porca vacca Non vuole ragionare Oh mio dio Oh mio dio Oh mio dio Boom Sì Seconda mega stella Fuck yeah Ok Wow Prendiamola velocemente Se no il video durerà tipo 40 minuti Sì Fuck yeah Bene ragazzi I guanti si stanno già bene che sciogliendo Ritorniamo in base E collezioniamo quest'altra super stella Nel frattempo ragazzi Io vi ringrazio ancora per l'attenzione Questo Questi episodi da ora in poi Si Si Componerà Comporranno di Due Di due Salviamo intanto Di due super stelle Spero che anche questo episodio Vi sia piaciuto Io come al solito Ci metto tutto me stesso Perché è comunque un gioco Che mi piace un sacco Da me Dal Mario Rotante Dallo sfavillotto Nigga E dalla nostra casa base Ci vediamo Al prossimo episodio Ciao ciao